Male mangici di rachiza, ehi te che l'aumento marivoia. More, ima kide, pojemić mange pokali. Ima bokalilja, kada hajzlos. Men ja sam hajzlos, ale hajslinja. Kide, peske pan turkici v majaveno rikonjar. Se me kida v Kareja. Prosím. Dobrý deň, pri telefóne Božena Sivaková. Áno, to som ja. I volám ze sociálky, pôjdeme k vám dnes na návštevu. Dovidenia. Dovidenia. Buzaran! Vy či nemáte pole sociálka? Žáve tve kontrola! Co? I máme handen Andre! Murađa ste kelabo hartliča, abo stanos, abo kodate kerel. Bože, čače sutkera! Zave dušak! Zave zomujtelma! Karea! Prekadaj tam! Mušino to okade tačo kada ker! No tam keras! Karea! Fude po čebe klandrova, fude sarkodimić! Ima žal! Le fude! Hej! Oksar šukaris! More, se mi roker sarvila! Dobrý deň. No dobrý deň, pani Božena. Pekne vás vítam. Dobrý deň. Toto je váš dom? Áno, poďte. Stojte, ja pôjdem sama. Pani Božena. To je kuchynský stôl? Áno, pani. Pani Bože. Tak to čo je za kvet? To je tulipán. Ježiši. Však toto není tulipán. No, ale čisto, pani. No čisto tu máte. S dovolením. A toto čo? Moja záhradka. A toto? Kúpila som. Neukradli ste dakomu, lebo ja si to zistím, pani Božena. Karia, žena Vavri. Taj ukradla som jednej susedke. Pani Božena, toto sa nerobí. Už nikdy sa to nestane, prisahám. A kde sa chodíte umývať? Poďte, pani, ja vám to ukážem. A tam studená voda, ale nám to nevadí. A v zime jak? Tá do šaty sa ideme kúpať a do šatách není zima. A záchod kde máte? Poďte, ukážem vám. No poďte, ukážem vám, pani. Tu ideme, tu sedíme, kakáme a stáďal ide von zbytky a stamať ide s brehom dole. A váš muž da kde robí? Áno, A kde? porno hviezda. Aký plat tam máte? Hrubé, 3,60 na mesiac. 3,60 na mesiac? Vy to je málo. A vy kde? Tá ja som i sociálna pracovnička i na výbor. Zamestnaná. A jaký plat tam máte? Vy týždeň neberiete 800 eur, tak to žijete? Tá? No bohužiaľ, u mňa ste neprešli. Dovidenia. Care, a zelená meno polima tu ke prajlora počoža kaza karipe. Pani Božena, plač vám nepomôže. Prosím, nemáme kde ísť. Celého srdca vás prosím, jak matku. Prosím. Ľubnie, sokeres. Všetko ráno černohľovku. Pani Božena, upokojte sa, u mňa ste prešli. Dovidenia. Karea, Ivajna, Praila, okena čivetele. Ha, a nachytala som vás. Idete do väzenia. Shalom,